I innkuan nuntakna, i nupa nuntakna, i innkuan bawng nuntakna pen Topa in a lam ding thupi mahmah. Pasian lam loh, Pasian sak loh inn, Pasian sak loh innkuan cih pen tuni-in ah a mawkna ahihna gen nuam hi a. Topa in inn lampih kei leh inn lamte nasepna a mawkna hi. Inn lam i cih tak ciang leh i innpi pen Pasian na tama sem a, inn tung inn nuai a zau i khen a, sing tung i khen a, a diang kei Pasian hi lo in ah. Hih inn a cih ciang innkuan nuntakna lo hi lele. Topa innkuan nuntakna lam kei leh innkuan nuntakna mawkna hi cihna lo hi lele. Topa in ah i innpi mahmah zong hih paribawgah pan innte zong Topa in hong lampih kei leh a lam mite nasepna pen a mawkna hi cihna hi. Tua manin ah Kawl lai ci leh ထာဝရဘုရားသည် အိမ်ကိုဆောက်တော်မမူလျှင် ဆောက်သောသူတို့၏ လုပ်ဆောင်ချက်သည် အချည်းနှီးဖြစ်သည်။ Topa in inn hong lam ding, hong lampih kei leh Doctor Zen Pau Pui in ah hih Lai Siangtho pen a original a kipatna Lai Siangthote ah Topa in inn lampih kei leh bek ci lo in ah, Topa in inn lampih suaksuak kei leh, Topa in inn a lampih tohtoh kei leh cih kammal hi zaw ahi ci. Gentehna ah mi khat in inn lam ta inn lam, tuni hon pawi bawl. Siate upate hun dang nge, ngai nuam mahmah pawh kigo bawng kigo sai kinei kikham. A nitak i ciah khit tak ciangin amah a ut banga zu le sa na ne in, na ningsak kik uh hi. Pawlpi mi tampi in tua zang maw. En a dena ning taka Pasian tungah lungdamna ko, inn le lo piak Topa tungah lungdam ci ngaungau in ah. I ciah khit tak ciang tanu tapate na ut a dah tenga na ningsak kik uh. Lawki bangin en ding ci leng, en limtaka dawi thoih khin in amau zehphi hi mawk ei. Zehphi. Tanglai na dawi a kithoih ciangin ah kongah sawl kikhai a, sawl kikhai mu gei bu napin hong lut veve te pen zehphi kici in ah, i kithoihna khensat a vekin kiliausak kik. Bang hang hiam cih leh amau hangin ah i zehtatna teng a mawkna suak hi cihna hi. Tua manin a bei teng amau kiliausak hi. Tua manin ah bang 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 kici ta leh, Topa Pasian in nupa nuntakna hong lam kei leh, Topa Pasian in innkuan nuntakna hong lam kei leh, innkuan nuntakna pen a mawkna hi, nupa nuntakna pen a mawkna hi cihna ahi. Tuma nipi kal nih lai-in ah keima area sung ahi Duan Chang Tuiphum pawlpi sungah nupa khat om in ah, a lawmpa in ah a lawmnu zanin that. A zingsangte amau pen zu zuak, zu ne tuak, kham tuak, a lawmnu pen lawmpa in a lungkim lohna mawh thei lo, zan a that. Zingsangte pawlpi mite in bek a lawmpa bang na kham lai, a lawmnu na nangta ahih manin a lawmnu vui pah. A ki-it mahmah nupa nangawn pen zu le sa tawh, tapidaw min kipua, zu le sa tawh kibitphuah ahih manin a tawpna ah it pen nangawn that hi mai ta. Tua pen Zomite lak, tapidawte lak, Khristiante lak, thu-um mite lak a thupiang hi ciang ahi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa in innkuan nuntakna hong lam hiam? Tuni hong lam in zing teng lam kei leh zong a kisiam ahi. Tukum hong lam in maikum teng lam kei leh zong a kisiam ahi. Topa in innkuan nuntakna hong lam suaksuak kei leh hi mawk ahi. Khat vei lam bek hi lo, kha khat lam bek hi lo, kum khat nuntakna hong lam bek hi lo. I nuntakna dungah Topa in hong lampih suaksuak kei leh, Thuhilhsia lian 2 sungah bang ci? Topa Pasian kihel loin kua in an ne nuamsa dong thei ding hiam ci. Na mai-ah pakana om an nangawn zong Topa kihel kei leh i kam tung thei lo ding lai mawk ei. Khat vei Paite gamah papi khat in ah saphek su ci. Su, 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 sagih, sagih phek hong hi ne. A tapa in ah, pa, pa lemsa kei leh hih nong en ne kha lo ding a ka te, a cih leh a pa in ah, ne kha buang mah lo ding hi a, sum sungah kisui tai leh. Hi kei pa, pa lem a sak kei leh kine tuan lo ding ve aw. Pa lem a sak ciang bek a kinei ve aw pa, a cih cih leh pa heh maw. Lemsa ta leh, lemsa ta kei leh ne mah ni ei, ka maksa saphek hi ei ci. Heh ngaw ei ciang ai ci suk bat leh a saphek pen palh nai loin khauh ding ka ngai ciangah, zuan in a pa mah ui in ah a kam na lawh ziangin phek tai pih ne kha lo. Khat Khatvei Rom kumpipa khat a khan lai-in ah, a mipilte sam in, ka huan khangah ka lo ah lenggah tui, lenggah cing leng ka ne ding hiam ci. A mipilte in ah, Topa kumpipa aw, ne kha lo ding hi teh, ci-in dai in ci. Aman pen ut veve ciang a, security uk a ciang a, lenggah cing cih ciang, min cih ciang ta. Tua lenggah teng khia tawh lo in ah um. A um khit takteh lenggah pen a tui ne ding a, a mai-ah hih bang a tung kiukiau ta. A hangin ah tua ama i mipilte le dawi sai, dawi aisante in ah, lenggah cing ken ne kei ni teh ci-a a gensa pen amah ut lo in cing teitei ciang, a lenggah tui ne ding a mai-ah om kiukiau laitak lian in ah, na lenggah huan ah vompi pai hi ci-in kiko ahih manin, a thau lai-in ah a va kap sawm leh a vompi in amah phuai lian in si lian hi. Sabuai tungah a koih lenggah tui ne man lo hi. Tua manin ah paunak kiphuak a, muk le hai kikal ah khate in kekhia hi cih paunak khat kiphuak lian. Nek dingin Topa nong pia khin mah ta leh zong, Pa na lungkim kei leh i gel sung tung thei lo lai hi ciang hi. Tua manin ah thuhilhsia sungah Pasian lo ngal in ah kua in an ne nuamsa na om thei ding hiam? Tua manin Pasian kihel lohna, Pasian lo a nopsakna cih tek mah pen om thei lo. Tua ahih manin inn lamte lamna Topa kihel kei leh, nupa nuntakna sungah Topa kihel kei leh, bangkua nuntakna Topa kihel kei leh, tua bangkua nuntakna pen a mawkna hi cih khiatna hi lian mawk hi. Mi khat a mahmah ta leh tuni-in ah kha ding tawh i et takteh, Pasian na nei hiam, Jesu na nei hiam? Jesu nei lo, Pasian nei lo, thu kigen ngei lo inn, la kisa ngei lo inn, biakpiakna kinei ngei lo inn khat pen ei Khristiante mi tak bangmah in hong mu lo hi. Inn khat ah hawh calendar bang tam zaw te, nungak mel tak mel thei lo inn hi tam zaw te. Mel theite man khat bek kisuang lo. Zosia menta menta mite man, Korea te man. Korea pau ang siam zaw neng phial. Tanaute min la thei lo lo. Tanau lo teng min teng lot ngah. Bi sung tengah puan dim kei. A Lai Siangtho nei lo, labu nei lo. Inn tampi om mawk le lai. Tua pen kha mi tawh i veh tak en bangmah mun tuan tek suai lo hi a. Tu laitak kai no hawh lecin ko pen bangmah nei tuan lo. Ngun le kham, bilbah suai thi suai lung uh. Kai no kiluh ta leh a kigu ding om lo, ko nei se lo. A bang nei ka hiam cih leh thugil la gil ken ding. Laibu ka zuak bekbek bizu sagih bang khanpi khat a om a. Inn tungah bizu khat a dim, inn nuai-ah bizu khat, bizu nih a dim bang om in ah. Laibu bekbek bel ka tupa Min Thawng Lai Zel ka cih mah bangin ah, a bizu guk, bizu sagih, bizu giat bang a dim dek kinei. Tua man i uk bang kinei a, puan ukten puan nei a, man ukten man nei a, i uk bang kinei hi. Khedap ukten khedap hang mahmah ta leh bulh ding nei keng ci veve. Puan ukten puan hang mahmah bizu dim kei ta leh ka bak puan dim ka nipi puan dim kei ci veve. Ngai ve ua. Ko lah cite hi tek mah sia ding hiam? Cite ko a siat lo ding lung patau no pen nai tute a nei lo hi sa zen nei lo. Puan sil ding nei lo hi sa zen. Tam sa lua i uk bang kinei. Lai ukten laibu nei hi, thu ukten thubu nei hi. Puan ukten puan nei hi, nik ukten nik nei hi. Ka pawlpi mi khat uh inn kai, nik ten 70 val kai. Nu aw, tua teng mah tua nei lo teng na hawm zel leh ka ci hi. Nidang in a puan ten ka hau mahmah mah hi. Hong kipiak, hong kipiak leh ka holkhol leh ten 50 val tham ka singkuang sungah kim kei. A tawma te na muat mawk ai e. Ngetin na thei a cih ci mawk lo maw ci tua kipan mi ka piakpiak leh la val lo, la sam lo. Tua pen a nuam pen nai maw. A val lo, a bang maw, a bang a kuat bang a sang. Kisam lo, la val se lo. Zat ding la kisam lo. La val den bang tuan lo. Zelkha ko mi meigong nu i bang ko sungah an neu pen dim lek ci lo ai. Val lo, a tawh om den, dei lo bek ci, lek ci lo. Vum ci lo hi. Paute i ci lo hi. An mel bei lo, sathau bei lo, a bei lo lo den mahmah hi. A bei lo. Ia ni khawng a khat vei sum a dim le ta ta bei hat ket lo hi. Kha sum sang ni bang i hot dim kei sang. A den te pusuak ai man hong bang bek hi a maw, zong hi lo lai. Hong zang ta lo cin zong hi lek lo, leng la, leng la ciah bai pawl hi maw kai. Ang bang cun hong tam tam bel 200 lai te pawl, 500 lai te pawl hi. A 10,000 lai te pawl bel hong dak pat thiang hi ai. Tua manin bang bang hi ta leh, nama khatna ah Topa in i lampih kei leh, tuni ta pen ka thulu leh hi ciang e. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkha kik un, na kik uh leh hong kihon ding hi. Leh Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh hong kipiak thuah ding. Keima min a kisam ka mite mahmah mah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, amaute gitlohna pan hong kihei kik uh leh keiman van panin ka za ding a, amaute mawhna maisakin a gam uh ka hoihsak ding hi. A gam uh ka cidamsak ding hi. Khangtang thu nihna sungah ci. Tua manin leh ei tuni na, na lehna le Topa hong leh ding hi. Halleluiah. I lamte lamna Topa kihel kei leh a mawkna. Khatna, a nihna bang, khuapi cingte cinna Topa kihel kei leh khuapi cingte cinna lo mawkna. A thumna bang, ginpiahna sem a zingsang an na nek hakna zong a Lai Siangtho a om lo kha, a taktak a om ding hi zaw ina. Topa kihel kei leh a mawkna cihna hi. Hih Lai Siangtho i deihna pen leh pen thupi lo mah, a leh bang Topa hi maw. Khatna innkuan le inn, a nihna khuapi. Tu laitakin ah i galkapte i inn hal pen inn bangzah pha ding kithei zo nawn. Hal cih taka kihal. Ko kiang lam bangah, Tekan lam cih khawng tuamtuam ah mei bang liah sung diak. Inn kihal, hal kihal, hal mai. Topan khuapi a ut kei leh, ei a te tua zah i cih leh, tu leitung bup ah Hamas te le Israel te kido. A inn thak zaza lei sungah tum peupeu suk. Zong cim se kei deuh. Lei sungah cim, lei sungah tum suk. Tanghial zen. Bangci bangci kikap thei lo. Nidang a ei dong Sunday school pan David thei. Satu pan leng David thei. Kum 2000 pan ina, 2020 pan bang Covid thei. Tua khit teh ke Buvid thei da le. Vid tam peuh mai. David pan a, David pan a hi pan. Vid li dong tung ta hi. Topan khuapi hutpih kei leh, Topa cin innkuan, Topa cin bangkua, Topa ompih nupa, Topa ompih khuapi. A nihna pen khuapi. Nungkum pate ni mai-ah ka tute nih, ka tute khat le ka inn tungate khat ka tan ding. Ka inn nuai ah inn awng khat om ai le, inn mun awng khat. Ko huang panin pi 10 bekbek gamlatna ah thautang pilian mahmah khat na kia in lei ah ka kiphut deva tong khat mahmah ding pha ding ciang. Ka tute na tuak pen nin dongpih pian a dong dong zo lo. Ka lai hia huan sungah maw leng dia hoih mahmah om in ka dong le dom zo kei ung ci. A golte ka va muh le pate ni a tua muh pan ka va muh le thautang pi ong kia, ong kia hi in a lei mi paih ciang a puak kham lo. A lei sak a puak kham ding hi. Tua pen ka lai ka muh teh ka lung na tau kik ni ta ka hun bawl. Tuni pek mah pen huihpi nun ciang kidalna cih khat bek sa dih ni guai. A ni na ngai sa lo kei lo in cih tua ni tak lo na sak mahmah. A din na tua tek sa. Ka u ko ka Cingbawi pa galkapte thong seh, galkapte tua thautang ping lau e. Zan deuh leuleu a kan mu kei ua. Ka hai kung a thautang in, a thautang nen in kha. Lengto ka kai tung teng a bang na teng zingsang khat tanaute khat si ka phokna tawh ka phoksak. Ong kha lua tang tang nen kha. Ka inn pa muah thautang pi khat ong tung. Lamdawng lian a Kawlte khat a thautang i khauh dan pen sikpi kong kha ka nih teh aksi bang a bang zeizai. Khat leng thei lian hi a bil, a bil bu ka khai pai het. Si pah lian. Ko kiangah tua bang tam mahmah mai hi, tam mahmah mai. Tai theih nading lah om tuan lo. Ei a bel, ko taina an a dih kha bel. An buk kah lei nuai, kisai nai. A kah lei khat om tete nuai hi leh si. Kei zong gal ka tai ni sang puri mana upi kal nih tai. Kinai lo mahmah thau ding kinai lo mahmah hi ciang. Puri mana ka tai leh. Ka pawlpi upate na. I sia teng la Tedim ah tai om, puri man lam ah tai om, tua teng ah tai om. Tu cing teng tai khin ai te, tu teng nu semawk ai te. A sum dong piak kung ding hiam, deih nawn ding hiam ci ta. Ei, mawk mawk te. Koi lai a lo nona om hiam lo a ding a. Lo nona en ding a ko tu cing teng in a ko ding a pai hi uh. Ya ta hi lo. No a ding lo nona. Migin tu cingin lo nona paipih hi cih dan mai cianga koi teng lo nona na ciangin Budiman lam, Sia Lian Pin Tedim lam, Siama Kung Pen Zosuan lam tai tek piang kai ciang ua. Upate nong cih tek ei ung dawt nading nak khat mah a ngai. Ko kiang khong bang a lauhuai mahmah, zanghal mahmah a bang. Naunawi pilai kha, a nu kha si cih bang, tak cih bang. Si pai tum lai si cih bang, hi ve pen, nisim in a kisa hi. Tua manin tuni-in ah eite kidah thei zawk phun Topa in hong kep ding. Pasian kepna, Pasian dalna. Late 26 tang 1-na Topa Pasian eima bel le i mun kipia. Haksat hun ciangin a khuamuh pahpahpa ahi hi. Late ding lo 25, huihpi nungte kidalna ci Pasian. Late lian 3 sungah bang ci. Topa Pasian pen bang ei a, ka lungphongpa mate, ei a ding kidalna lum. Tua hi cih nakpi taka i tel mahmah, lungdam i kilawh dau i na khat mahmah ding. Thaupi kilawn, koi lai kilawn kithei. A tukna ding kithei lo, mi mom lo, lawn hi lo. A tukna mun a tu, a khakte kha, site si lo. Phulak theih om lo, lungkim theih lohna, complain theihna om nawn lo. Tua pen, tua bang hi mawk ahih manin ah, bangbang hi ta leh i khua zong, i gam zong, Topa in hong kep kei leh, Topa in hong cin kei leh, uihang khawng in guta hong zo na sak uh leh, guta ten a ui nangawn gu thei veve. Zan gam a pen guta na tam mahmah. Phone kigu, cycle kigu, kigu cih taka kigu maw. Ka biakinn uh zong ko nipi ni zingsang kikhawm. CCTV tawh limtaka en, cycle mang. CCTV ka et uh leh numei gawng giuhgeuh khat in ah cycle gui tuan in, inn mai ah pia lian, inn mai khat in na ngak khawh tuan titsa taipih hi lian. Khangno ten tua pen a mi en lian, kihawm mengmeng a va zon in la va mu ci ciat. Tuikhing zang lam a te na hi in, va man uh, zan khat inn a kem in ah, biakinn ah a cycle kingah nawn lo. A sen a sen a kipia deuhdeuh mong zua dong. A ban a ban a van khak dan a, sum bawl dan a kikhak ui deuh. Tamu lam a te bang bial nih bial thum tung bang om ci dek te. Tung dek, suak dek. Ei zot zot di dek. Khat bang guta kiman. Cycle gu bek 28. Ai no lompi khat tawh kiman. Tua hi na, bang bang hi ta leh tuni na, inn bit i cih pen Topa mah in hong kep kei leh hi thei lo. Uihang khawng neih lel lel pen gu na pia leh a man hi bo ei a te. Tangho pia dingin tangho sungah zusa lai hel leh a man hi lel pen. Na uihangte nong muan hoih pen tuan lo. A ui nong muan ma gu thei ven. Khau khat tawh khih dingin a gawl a, a neh theih ding. A gawl a tun la teng kai leh a ui zuizui ding mai. Mite guta siam cih taka siam. Khat in a cycle uh, sikkolpi tawh khih beba. Guta teng zan thapai ah, a sikkol phel lo in ah, a engine phel in ah, a pei teng kikhih lingleng a om in ah, a engine om nawn lo. Tua zah dong guta te expert in. Ka papite i cycle bang mang khat a nih mang. Inn mai a sia khat kinusia bilbel. A sia khat tawh bang kan nam khek kei bilbel. Tua manin Topa in inn a hup kei leh, inn lamte lam a mawkna khat, Topa in khuapi a hup kei leh, i khuapi pen Topa in hong cin hong kep kei leh, aina, Topa in hong cin hong keppih kei leh, tua khuapi pen a mawkna mah hi. Pasian lo ngal tek mah. Tunin Topa in bang hang ei hong kem thei? Ihmut hun le lusuk hun nei ngei lo i biak Pasian. Late 121 tang 3-na. En un, Israel a kempa Lucifer zong ihmu ngei lo hi ci. Amah na inn mit nautang eng ke hong nusia lo. Tua bek tham lo in ah ama taklam khut tawh ei hong len hi. I la mun a 56 ah Pasian khut in kei hong kipleh zawh ciang a khut kuak sung muanhuai hi ci. Isaiah 21 tang 13na sungah bang hiam cih leh Topa Pasian khut in nang hong ompih ken, lau ken, na Pasian ka na lungkia ken. Nang hong um in kong huh ding a, nang hong kem in ah nang hong ompih ding. Bang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, na tung hong ci pan keimah ka hi hi. Late 37:25na pan en le cin, thuman mite kalsuanna pen Topa kiang pan hi a, amah in mi khat a pai nading lampi en in a lungkim mite kipsak hi. Tua bang mite puk hang in ah puk lutuk lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in amaute khut bepsak hi. Pasian tuni in ah ihmut thu le sul nei. Ama taklam banah khut tawh eite hong kem. Late 34, a vantung mite tawh hong kem lai. Tua manin ah Topan inn a lam kei leh, Topan khuapi a hut kei leh bek hi lo. Topa in i nuntak zonna sungah singtui guh kang liangin sak le khang i pai, i pai, i pai hangin Topan hong pia nuam kei peuh leh a mawkna hi. Hanciam zawh thu tawh inn kinei khol lo hi. Lo kinei khol lo hi. 2015 na ka late khat thusuak nei khat ka pawlpi ah hong nungzang. No pawlpi na a sawt lo in ah mawtaw letsong ngah ding hi uh teh ci mawk ahi. Tua laitak mawtaw nei lo. Tan pawlpi mawtaw khat letsong ngah uh teh a cih khit takteh, tua laitak kei church pastor, na pawlpi siapa America pai ding a, mawtaw zong nei ding a, doctor zong kipia ding hi. Um dek lo, kei thusuak um lo pawl ka hih ciang, cika suak a cika ga hiam a ci lian pawl ni a um dek lo pawl. A yak an suak lo ka ta, ka biakinn lam pau langpa in mawtaw sap khat pawlpi in te mawk ahi. Tam dan mahmah kuam, aman biakinn hong lamsak. Ama pawlpi na ngah khit takteh, i pa dong man a te kei a dong man ka tam mawk ci. Thusuak na piang khat ung om. Tua leh America lam pana sapna lai khat ngah takpi. Ka nupa ua pai thei ding khat a hi. Visa ka va ten leh ngah takpi. Kha 6 va ta mina. State 25 khong va khua ka ci. Ka ciau ciang a min piak sum zong nei le la sam ka ciang. Mawtaw khat lei dei ci. Pilgate khat teng 200 le cia lei. Tua ka ciah tu. Mawtaw nei ta. A dok tha pek mah lo. Kuan dok le kuan tha ding ang ci pek mah. Ngaihsut pek lo. Ai ha, a dok tha pong pong pek mah lo. Thum le li lung dok dok. Ang te kitui phung sak mahmah tua. Piak menmen bel a ut dek suai lo pawl hi na. Tun za go liang ko tunga sang suan banga suan le lan hang bang a ci te. Ai ha, 2020. March kha 14 ni ciangin ah, Palau Lai Siangtho sang, keima sang kahna a sang pian zawh kum 67, buai piak 60 veina, tua takah doctorate kipia ding, DD kipia ding men thum te lo. Khatna Thang Ngai Awng, Mendate Lai Siangtho tei khipa. A nihna Thang Tin Sung, Palamte, kum 76, a khat pen 72, a thumna ei mi lakah kei. Kei pen tua laitakin ah 57 ina, ka lawmte 70 lo. Hong pia ding hiam ci lo, hong kipia ding hi. Hi lian. Tua pen ka sang kah nai mawk in ka sang lui ciang a, sang lo khamai pa sang. Sa a sang in ah kileh kik in Pasian thupha tawh sial khat le vok luang guk tawh lawm in ah puai lianpi bawl ung. Tua hi in khasum bel khang tuan kei dok tha hang in maw. Ci nop le ci thei, ci nop kei la phamawh lo ci bang dan hi. Honorary ci ni na, pak le na tong pia hi. Thusuak pen a um khol lo pawl kai kei maw, um het lo. Ina, kai lo thusuak nei pawl dong hawh man mah. Topa na sana ne ni ci, Pasian na ka sia tua kinei sa e, nih vei thum vei kinei vei, ka khat vei bang kinei kei. Jeremiah lam Joshua tan khat vei bang kinei kei lo. Cia kei a nial lian. Pawl hi zong a nengneng bek a deih lo takpi hi. Khat bangin ah tan sawm hi lecin ong ni cin gong thu thuat kei ni teng cin ah. Tua ong kei ong tak kei neng kham a sak hi lai cin. Tua zang kei ni ong hi. Tua in bang bang hi ka leh tuni-in ah kei tha tawh biakinn khawng, kei tha tawh mawtaw nei ding khawng tawh nei zo kilkel lo ni. Ka khe ka a tat nawn loh pen a kum 36 hi ta. Maw, ang Topa inn hong pia. A lamdang mawtaw hong pia. Inn dang zong tu laitakin ah lam nai lo mun khat, lam sa mun nih, tua kong na tawh mun thum. Bang a kinei hi ci nai. Mi hong sa kei maw. Inn ka cih ciangin ah Topan hong lampih kei leh inn lamte lam a mawkna hi. Topan khuapi hong hutpih kei leh khuapi cingte cin a mawkna hi. Zingsangin lol mahmah in ah na an nek bang kitangtat liang, na an nek hun a nek kha lo, na sep hanciam lua. A hang Topa Pasian in hong ompih kei leh tua na hanciamna kong bangmah kinei ding tuan lel lo ei. Tua cihna i mawk ei. Tua manin khatna innkuan nuntakna Topa lamkul. Nihna i khuapi mahmah Topa na lamkul. A thumna na nek zonna khempeuh nangawn zong Topa hong lampih kei leh, hong zonpih kei leh tua zong a mawkna hi cihna hi. A bek a kim hi. Khatna innkuan, nihna khuapi, thumna nuntak zonna. Thu ngen ding mawk hi. Topa Pasian aw, ka innkuan nuntak nading koici zon ding ka hiam Topa aw. Nakpi takin a Pasian tung thu ngen leng Topa mi lan hau mahmah, mi lan hau mahmah. Mi pukna bek hi lo, mi siatna bek hi lo. Ka sanggampa Pau Ngaih pen, kei pen, ka upi pen in ah tan 10 dong ka kah nading uh vaihawmpih. Lai Siangtho sang ka kah sung ka u Lai Cin Bawi pa in ah galkap sungah mah kum 21 sem galkap. Tua sungah nakpi takin ka Lai Siangtho sang kah sung hong en. Pasian na ka sep zawh kum 2 le kha 4 te dam lo mawk ka hih takin ka dam lo a kipan ka zi neih dong pen ka naupa hong en, nakpi takin hong kem. Kisap leng pua, kisap leng tawi. Tun ka tawi, a kitawi zawh dong a nidang na dong dong ka hih ciangin ah kitawi zo mahmah sa. Hin ka nau pen sumbawl uk mahmah. Gamlai panin tengkhol zuak a ton sim a zuak hi zen tua tengkhol. Tengkhol, tengkhol. Gun pan a tui tawh puai lai. A tengkhol bek kipua thei lo, tui sungah nungta ta. A tui tawh ton sim dong a pua. A khat mu leh zuak ton sim a. Lai lui ah la ngen nungah lo thang kang, lo thang san cin beng tua tawh tamu lam a zuak. Hong kep kawmkawm a tua bang a zuak. Ka lungsim a thung nget. Topa Pasian ka sanggam pan kei hong kem. Ama nuntak nading kei tawh kepkhawm thei ding nasep hong pia in ci-in a thung ngen. A lamdang mahmah, Kawlkam a thei sam lo. Ama pate min te liam ka cihcih ten tel viau viau maw. Lamdang. Inn mun zuak khat hong thei in, inn mun lei khat hong thei in. A zuak a lei bek pen a inn mun tul bang a zuak khin kilei khin. Pi lam dong nangawn ah tai inn tha nih tha thum hong nei. Tu nong tai inn khat mah a lang sawm inn teng phial in ah a tai inn dang khat mah amau amau tu. Pasian thu ngen in tu laitak amau dong leng lo. Ka u thungetsakna hangin lo ci kek khol ken cin. Kei hong kemkem mawk a dei cin beng tawh koi ci nuntak ding ci. Thu ka nget ciangin Pasian in ama seppih le kilawm kilo kel lo pen inn mun zuak, inn mun lei, Kawlte tawh kizop kul ahi, mi tai tawh kizop kul, si pen tawh kizop kul. Tua pen ei zong Kawlkam siam lo. Tan sawm i gei nga sam in Zangkong Mandalay khawng pau leng maw, mi maw. Pau biau le, pen biau sa nang le, pau biau le. Cit mawk a lo ci zen. Ki oi si te no kam thei lo lo lo. No kam a pau pau ki. Ei zong tun thei ve. Sakol lam a kam lai na. Aw, hihte le al lang teng, hihte le zang, hihte tui lang. El lian hi a pai dan, aw, hihte le tua khua hi. Kampau tak ei le a pai dan mahmah, a tom dan, i zom ngatngat, aw, hihte lo mai kong mawte lang lang te hi, i tel dah. Kam khen in dei tawh tan teng simmawh kei. Na lam pai dan mahmah hong tawngtawng uh teng hehsak uh teng ci kong mawh dan. A tua bang dan a, i tel dan a. Ei hong Kawlkam a zan hong mah kei kum khat bang bang hong ci tam. Kawlkam a pau kei, Kawl teng tel dek. Mandalay pau thei lua, Kawlte pau, Kawl Kalaymyo pau thei lua. Ei pau le a kiphasak lo tel lo ci maw. Ei lah kisang kei a, mit gau deng a i pau a ka tel tel lo kei um ci maw kei le. Tua hi nopin ka naupa pen Pasian hehpihna tawh van zuak, inn mun zuak, inn mun lei a ung nungta thei. Tua pen Topa thupha. Ka gamlaipihte nangawn pen Kawlzang ah kei om laitak kei om in innkuan nga khawng ka pan. Tun 130 pha den ahi. Inn mun bekbek bat lak. A bat lak ngam nak le lam pawng a man a inn mun man pe nai lo in lam ngam uh hi maw. Tua bang a hih kei mawk in inn 130 val zen uh hi tu laitak. Tua in ka cihna bang hiam? Innkuan nuntakna hi Topa in hong lamsak dih thupi mahmah tua pen ngen dih maw? Topa hau mahmah. Topa kiangah ngen le aman maw hong ning lo. Na inn tung pan ngen khin ei ci ngei lo. Na inn nuai pan ngen khin ci lo. Hong ngen mun lua te ci ngei lo. Ei na kingen ngen tua ngen mun lua le ci le. Ning cimtak. Ai hang Topa nong cimtak. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tung thu ngen le kuama sep nai lo, kuama sep ngei lo. Mi a nawngkaisak lo, kumpi deih lo ahi lo. Na zep tampi tak Topan nei, Topan thei. Tua ahih manin ah ute naute aw, Topa lam inn, Topa lam nupa, Topa lam innkuan i ut hiam? I cih khawngte bek hoih mahmah ta leh tuni-in ah bangzah takin a min na pua kha, a sungate min pua hi. Hih hai in ah min nei lo hi. Niangthan a man Niangthan hai. Bawngnawi koih leng Bawngnawi hai. Zu koih leng Zu hai. A hai in min nei lo in a sungate min pua hi. Thawl zong tua bangmah. Tui thawl, tuibuk thawl, tuibuk thei. Bawngnawi koih leng Bawngnawi thawl. Beel zong tua bangmah, an wan le an beel. Meh wan le cin meh beel. Vok an wan le cin vok an beel. A beel in min nei lo. A sungate min tawh kilo den ahi. Inn i cih zong inn a min tuamtuam at hang. Kei bang Vandaitui ka cih leh min zong deih hinteh. Mawtaw min tawh bang tawh inn min tawh phuak na tam zaw zel. Kei phuah laitak bel 97 min kuamah phuak nai lo. Heh thiam tuan kei tua bel maw lai ni. Inn hoih mahmah ta leh sungate na zu ne ne leh zu nete innkuan kici dih leh. Phe kikap leh phe kapkapte innkuan kici dih. Nupa kitawng kilai tangtang leh a kitawng dente innkuan kici dih leh. A inn in min nei lo, a sungate nuntakna pen a min thawl mahmah pua leh lai. Tua manin Topa lam inn, Topa lam nupa, Topa lam nuntak zonna. Tahan a khat ding i nung kang inn li kang tung. A gei a pau khuadalte in ka pawlpi mite inn hoih lo mahmah. Kang lo ciciat. A pana ding sia thawng lo. Inn mai a pai te ding. Hihte inn zong kang lo hoih ven ti ven. La puah nuam lo ang ci zenzen. Ten maw ka inn hoih lo hang nopsa mahmah lo. RTC khawng ah ka sang tanaute inn khawng hoih mahmah ta in, that nih that thum lam uh. Ang sum gum sum sin tawh lam hoih mana pen a zante gian ngam nawn lo. Amau mun dangah gilgap, mun dangah sawm pen a inn ah om ngam nawn lo. Kei tua bang pen inn hoih ka neih sang tawh inn uh ken nuamsa mahmah. Hih zong kang tung leh kipuah ngah ding an ci zenzen uh an ci. Tua pen Topa lam inn i hi. I doih takin ei inn sungah teng, ei inn sungah nuamsa mahmah i mu nak sia. Zingsang bang lo het lo lai. Nitak banga mi teng zante awkin zingsang te kua. Nektai suak. Ka leng tung pan banga kia in nuai a phawk nai lo. Mang ti lo lai ci. Bang hang, Topa nang hong pi ihmun nuam lua. Muai zai ta kei leh savun tung nangawn a lum ihmun suak mahmah lai leh ihmu thei. Tua manin Topa lam inn, Topa sak inn, Topa lam innkuan, Topa lam nuntak zonna ahi ding thupi mahmah. Tua manin ute naute tuni-in ah i Lai Siangtho in Topa in inn na lam kei leh, leh a mawkna. Topa in khuapi a ut kei leh, leh a mawkna. I nuntak zonna Topa kihel kei leh a mawkna ci ahih manin a leh pen Pasian hi den kei. Halleluiah. A leh pen Pasian hi den kei. Tua manin ah tuni Pasian tawh innkuan lam ni. Pasian tawh innkuan khuasa ni. Pasian tawh khuapi lam hi. Pasian tawh nuntakna zong hi. Topa'n i nuntak nading pen nak thei lua mahmah hi. Jeremiah 29:11 ah, keimah Topa na Pasian in note mailam ah na siat nading ahi lo, na phattuam nading uh geelna ka neih thu keimah bekin ka thei hi, ci. Topa in hong theihsak loh i mailam ah a geelna tampi tak om lel hi, ci thei ni. Nu le pa ten tan ni. Tan lak a sa a pan tano tungah ama tawh kisai geelna khempeuh kuaman gen nai lo ding. Tan 4 ngom to, tan 5 kah teh, tan 6 kah teh, tan 7 koi la koih ding, koi bawl a koih ding. Nu le pan gel to, gel to, gel to, gel to in a, tan 10 teh koi la koih ding, gel to to hi. A i gelna khempeuh tate in kipulak zenzen lo hi. Amau khan cun kipulak, kigen to to hi pan in a, gelna nu le pa a neih mah bangin Pasian na muanna ahih nak leh nang a ding gelna pen Topa nak neih lua mahmah. En nungak tangval lai khawng in a, i zi ta le kong Topa ah ngam lo ciang hi le. Telkhial khan kici pian in. Pasian na man muang lo. Zawlhel ding a muang lo. Tua sang a i muan zawk pen Facebook. Ai na. Kong. America ka pai a cina. Laisanu, Singapore ah siamah sin ding khat. Ka thau ni teng 30 val kang tei. A man teng ngai ding ka sa ngai tua lo in siang a, sik thei lam nawn lo. Tuate khal khat he khat tawh kithei na. Hong kigen dan a pen a mel hoih mahmah. A khang lo mahmah hong gen mawk kai ciang a, kei zong lawp pian in a. New York a khat vei ka pai le, New York hi nam na phone ka sa le. Amah hong giah puan pah lian ci. Kei zong mel ka takte ka om, ka om na bang hi lo ciang a, ka ciah ka to ci. A cing te kei zong ciah pah lian ka pan na phone ciah ci ka ta. Kei tua ka pan kai mah kei ci. I si zong ding maw, pasal zong ding maw, Pasian muang lel maw. A hoih penpen a man thei. Ei a lo, a tan a kha tenpih kha zel. Ai na, khanglui teng khuado mi nak si zong ken ci. I na ka sa nei ciang a zawl tek, mam tek. I mai dim tek. Siapa pan hi na mai a kom khawng se pen. Tan a kha khawng tawh phop ding lo in sa tawh phop ding hi a ci a. A sung lam pan sam peuh leh hong zawl lel ding a. Hi Kawlgam dim bang bial khawng pen hong a mai a kuak, a kuak a bum ngam lo ding hi a ci a. Tua hi en pen Pasian i muan ding cang muang lo. Cihmawh taktak te mah muang in cihmawh i thih lai teng mah lo. Kisam sa lo khawng lo. A ha, mate la pan. Na bai khempeuh Topa khempeuh ci te ni lo. A neng nangawn Topa tawh kisai lo khat zong lo hi lo. Khuasung ma leng a to pai a suk pai nau puak pai a nawk pai a nawk pai lo maw, a pai diakdiak lo kilen a om a bek a bai nei hi ta lo lo. Tua bai khempeuh Topa pi ci maw pen. Na bai khempeuh Topa pi. Nang deuh a lian zaw deuh a haksa zaw deuh teng Topa a nang te ba ana wa ya kei nang phisian la ling ci dan khat a lungsim nei. A ha Topa Pasian a kin a le ha. A tak lo om lo. Topa sep tak lo om lo. Hong sep sak na le bawk cing ding hi lian hi ci. Tui tak na gen lo ha. Tua manin a Khristian nuntak i cih pen, Khristian a kei le Khristian innkuan i cih pen Topa tawh omkhawm innkuan, Topa a lenglakna innkuan, Topa hawh zelzelna innkuan hi lo. A ompihna, a tenpihna innkuan, a sakpihna nupa, a nuntak honna uh, a khuapi uh ah, a innkuan uh ah, a nupa Topa a nak leh tua innkuan pen tuni-in ah Khristian innkuan hi ding hi cih Topa min tawh tua zah hang nang pek ning. Topa in gen kammal thakin ah thupha pek sak ta hen aw.